1 Musa 1 ayat 26 sampe ayat 27. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma, itatompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia ro di sandok tano on, nang sude di gulokgulok angka na marjirir di atas tano on. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana dituruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i ditilik Debata ma sudena i ditompana i, jadi nunga denggan situtu. Dung bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paonomhon. 1 Musa 2 ayat 1 sampe 4. Asa sun ma langit dohot tano on ro di isina sudena. Jadi dung sun dibaen Debata jadijadina i dia ari papituhon, maradian ma ibana di ari papituhon sian nasa ulaonna na binahenna i. Dung i dipasupasu Debata ma ari papituhon i, jala diparbadiai, alana maradian ibana disi sian nasa jadijadianna na tinompa ni Debata laho pasunhon. Songon i ma pajadijadi ni langit dohot tano di na tartompa angka i di ari panompaon ni Debata Jahowa di tano dohot langit. 1 Musa 2 ayat 5 dan 6. Tagan so adong dope di tano on nasa ramba, jala tagan so martumbur dope nasa bulungbulung di ladang, ai ndang dope diparo Debata Jahowa udan tu tano on, jala ndang adong dope jolma na mangula tano i. Alai martimpul ma uap sian tano on, gabe dibornohi sandok sisik di tano on. Amen. 1 Musa 2 ayat 7. Dung i, dung dijadihon Debata Jahowa jolma i sian orbuk ni tano on, jala diullushon tu bagas bungbung ni igungna hosa hangoluan i, gabe martondi ma hangoluan ni jolma i. Songon i ma panompaon ni Debata di bagasan na onom ari marsiboan masam na do angka jadijadian ni Debata. Amen.